Ageng titiang nunas lugra. Inggih. Pidaging titiang nawegang pisan majeng ring Ida Dane sang para pamiarsa sinareng sami. Saking titiang banget ngalungsur gung rena pangampura. Ring Batara. Ane kasiwiang. Mungguing pangubaktin titiang puniki wantah majeng ring Aratu-aratu Paduka Batara, sasuhunan titiang makasami. Mapan langan kemana titiang. Saking metu manah titiang congkak, samalih pangkah pisan, sida né mangkin nyarengin ngiket daging-daging kekawian. Ngondag sekang alit niki. Napi ja luir sané munggah ring sajeroning kekawian puniki, nika jaga tuut titiang. Wantah ipun kuning nyaring. Bantos ja mrasidayang rauh katanggu sané mawasta nyarik, amenika prasida antuk titiang. Dona sastra moda punggung. Samalih titiang puniki uyaktitan ji madasar sastra, wantah belog, bengkung, asapunika dasar titiang. Saking puran kagoyonan. Mawit saking metu manah titiang ngilas carya pisan, yadiastun ja titiang ngantos dados kekedekan, ngantos dados ica-icayang, inggih, inggih titiang tan pacang kimud. Brahma Sastra. Tan apa ini. Napi malih yéning indik daging Brahma Sastrané punika makasami tan nganutin nunduk. Kirang langkung Yan di pét pradéné wénten kaiwangan titiangé ring sajeroning matembang, wiadin nagingin kekawiané puniki. Ledang ugi ngampurayang. Banget uyakti titiang mapinunas ring Ida Dané para pamiarsa sinareng sami, ledang ngampurayang buat katambetan titiang. Wénten reken katuturan. Inggih. Né mangkin satuné jaga lanturang titiang puniki nyaritayang. Wénten pakardin Ida Sang Rumaga Pradnyan jaga pidartayang titiang. Balian Batur. Sané nguning. Sané kaiket kanggén bantang carita ring sajeroning kekawiané puniki, wantah nyaritayang pamargin dané Ki Balian Batur duké sané riin. Mahumang ring Karang Kedangkang. Mungguing jeron dané Ki Balian Batur duké sané nguni wantah irika maring Banjar Karang Kedangkan. Désa Rangkang. Sané mangkin. Sakémaon mungguing Banjar Karang Kedangkané punika wantah ja kantun magenah ring wewengkon Désa Rangkan. Tusing sengguh tarung uning. Maka kasujatiannyané Iriki balian batur punika wantah ja watekin wangsa senggu duk riin magenah irika maring Désa Tara. Mamaring wétan danu. Kasuén-suén malih dané kibalian batur magingsir mungguing jeron daniné, né mangkin dané magenah irika maring wétan danu baturé punika. Pageh dané nangun yoga. Sangkaning kapagehan pakayunan dané kibalian batur, nglaksanayang yoga tapa maka miwah bratané punika. Ya dadi manusa sakti. Mawit saking kapagehan yogan dané kibalian batur nangun tapa brata. Né mangkin dané dados manusa dakating mawisesa, sakti tanpa tandingan. Klintang asung Duaning pageh dané nglaksanayang yoga bratané punika, né mangkin dané molih panugrahan embang. Déwi Danu ngalugraha. Saking kaluihan yogan dané kibalian batur mawastu kalintang ledang pisan Ida Betari Danu micayang panugrahan sané dakating mautama. Jana kering kaladung inyang. Sasampuné dané molih panugrahan Ida Betari Danu, né mangkin malih dané kibalian batur magingsir mungguing genahnyané wantah irika maring kaladung inyang. Saha nanang miwah rabi. Ritatkala dané magenah irika maring kaladung inyang, kasarengin antuk putran-putran danéné makasami, karayanin rabin danéné sareng irika. Saling saling asah. Mawit saking kawikanan dané kibalian batur, putran danéné makasami, nénten pisan naenin mayegan, jeg setata paras-paros, saling kapitresnanin putran danéné punika. Putran dané nem-nem diri. Mungguing katah putran dané kibalian batur, makasaminé punika wantah ja nem diri akuéhnyané. Lima sané maraga istri. Sakéwanten putran danéné sané limang diri punika wantah ja maraga wadu. Ané lanang tuah ukud. Sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Wisésa, putran dané kibalian batur malih asiki puniki wantah maraga lanang. Sami anteng magarapang. Samalih kaputran danéné maka nem diri punika, nénten ja wénten sané mayus, jeg kateka makasami anteng pisan ritatkala ngambil pakaryan. Bakti maring Yayah Bibi. Saha kalintang bakti pisan putran dané kibalian batur, marep ring guru rupakan danéné makakalih. Sami adung Napi ja luir sané kawilangin, nénten ja wénten sané purun pacang nungkasin, ja kateka adung makasami. Masa maton pada sayang. Napi malih ring pasemetonan danéné jeg setata lulut asih saling kapitresnanin, nénten pisan naenin mrebat. Anteng malah ajakang raga Sayuwakti putran dané kibalian Batur punika jemet pisan mlajahang raga, mlajahin daging-daging kecapin sastra agamané punika. Gawé miwah muani. Samalika tan ja ngitung-ngitung wiakti ngambil pakaryan, yadiastun pakaryan anak istri, maka miwah pakaryan anak lanang, jeg kagarap antuk dané. Gawénnyané sami maupaya. Sakaluirin pakaryané sané kaambil antuk putran dané kibalian Batur, wiakti maka sami punika ngrauhang pikolih wiadin polih upah. Nénten wénten sané kejeng. Saha tan ja ngitung-ngitung dané ngambil pakaryan, sakaluirin pakaryané yéning sampun ngrauhang pikolih, nénten pisan naenin kakutangan antuk dané. Wénten sané marasih. Ring sajeroning jeron dané kibalian Batur, putran danéné wénten taler sané makedas-kedas nyampatang natahé karayanin natar sanggahé kedas tan ja wénten lulu magantulan. Mangda luung tan magantung. Mawit sangkaning kaantengan putran danéné ritatkala makedas-kedas wiakti ja kateka galang pisan kapikantenan jeron dané kibalian Batur. Wénten miara Malih ring sampingan jeron dané kibalian batur putran daniné taler wénten sané seneng mamula sayur, mamula kasela sawi, uyakti ja keliwat kantengannyané. Lian wénten gampil. Sané tiosan malih uyakti wénten putran daniné magampil-gampil duaning praboté jeg maduda kapikanten antuknyané nika ké sané ngawinang kagampilang mangda jeg becik pakantenannyané. Né pun Santukan pakaryané punika sampun ja kapahpahan antuk putran daniné makasami wénten taler sané ngratengan irika ring pawargan. Ngadol sajang lan ajengan. Sané mangkin baosang titiang putran dané kibalian batur wénten taler sané seneng madolan, ngadol ajengan, ngadol tuak, asapunika kawéntenannyané. Aran putra dané balian. Sané mangkin nglantur titiang nyaritayang mungguing parab putran dané kibalian batur makasami pidartayang titiang. Nilo gero paling keling. Putran dané sané pinih duur nénten ja wénten lian, wantah I Luh Gira uyakti parabnyané. Luh Wali. Ané madya. Arinnyané I Luh Gira tan ja wénten lian wantah Luh Madé Wali uyakti maka arannyané. Kasub benenya manis. Nglantur né mangkin baosang titiang maka arinnyané Ni Luh Madé Wali. Tan wénten lian wantah Ni Luh Kasup makaranipun. Luh Kobéng. Ning Tuting. Arinnyané Ni Luh Kasup tan ja wénten lian, wantah ja Ni Luh Kobér wiakti kaarané antuk dané kibalian batur. Ni Luh Sengkrong. Mabalik putu. Santukan wewilangané rauh kaketut sampun ja telas, né mangkin Ni Luh Sengkrong malih mabalik putu. Kalih diri. Mati nguda. Sakéwanten putran dané kibalian batur malih kalih diri punika sampun ngemasin padem ritatkala kantun rumaga rare. Katur langkung pinih cerik. Sané paling untat mungguing putran dané kibalian batur sané rumaga lanang wantah I Ketut Lengka wiakti aranipun. Sami Sakémaon putran dané kibalian batur punika katahan sané rumaga istri. Sajawané Ketut Lengka. Wantah ja I Ketut Lengka punika adiri putran dané balian batur sané rumaga lanang. Sané senang makadolang Né mangkin nglantur titiang nyaritayang putran dané kibalian batur sané seneng ipun madagang pidartayang titiang. Tan lian Luh Madé Wali. Putran danéné sané seneng madolan, nénten ja wénten tios wantah sané mapesengan Iluh Madé Wali. Goboj solah kemelang. Mungguing rupan dané Ni Madé Wali punika wiakti dakating kalintang ayu, samaliha parilaksanan danéné nganutin swadarmaning sang rumaga istri. Ané mabalanja liu buda. Ritatkala dané Madé Wali madolan, sakatahin sang sané matumbasan, wantah katah pisan sané demen, sané buduh ring ipun I Madé Wali. Yén makanyén sujan kiwa. Napi malih ritatkala dané Madé Wali mabaos, maduluran antuk masemita kenying manis, duh Déwa Ratu Agung, kapikanten tinglas pisan sujénan danéné ring pipi kébot. Bilang waé Saha nénten ja naenin ngutang-ngutang dina wiaktiipun I Madé Wali punika. Madé Wali mahadolan. Sawiréh kaliwat anteng pisan dané Madé Wali jeg setata ngrahina ipun madagang, nika ké sané ngawinang kalintang égar manah dané kibalian batur. Galih semangké caritayang. Kagelisin punang carita né mangkin caritayang titiang, indik daging caritané puniki. Rawuh panomaya kali. Sané kacaritayang mangkin tan ja wénten lian, ritatkala kandan jagaté nemonin katiba jagaté kali uga. Nibenin Madé Madolan. Ritatkala jagaté katibén kali uga, wantah ia nibenin ipun I Madé Wali nemonin ipun madagang. Maring tajen désa. Ritatkala dané Madé Wali katibénin ka biahparan, wantah nemonin dané madagang irika maring Désa Cau. Nasi balung, saté lawang. Sané kadol antuk dané I Madé Wali tan ja wénten lian, wantah dané ngadol ajengan, saté, lawar, kuah, ih, Déwa Ratu Agung, kaliwat-liwat jannyané. Lintang lain Samalih kaliwat-liwat taler lais dané I Madé Wali punika madolan. Kancit ada anak teka. Ritatkala dané Madé Wali ngadepin sang sané matumbasan, né mangkin sagetang ja wénten anak sané ngrauhin dané I Madé Wali. Anak brengés, capag ponang. Sané ngrauhin Madé Wali nemonin madolan punika, bih. Anak majenggot brengés, kumisnyané nyempak, pawakannyané pondag waluya kadi pepengkah, ja kaendep mokok anaké punika. Serayang sruyung ngrauhin. Ritatkala nampekin genah dané Madé Wali madolan, pajalanipuné serandang serendeng, serayang seruyung wiakti pangrauhipuné. Paliatin sengap kalang. Samalih kapaliat sang sané gedé pondal cepag punika béh sengap, kalap, samalih kabarak matanipuné waluya kadi matan kedis tutu. Kecah, kecah, munyi ngacung. Disubané neked di arepan Madé Wali madagang, bah. Hak cuing, kecak-kecuk ia ditu, buin sada pesun munyinipuné kaliwat-liwat wiakti ngacuh pisan. Ngorahang lawar ulam jatma. Wih. Wih, né Né pada cai ané mablanja di warung maya I Madé Wali. To ané daar cai to bé apa kadan to. Ané adep kén Madé Wali bé apa to, to tuah bé jelema to nén ané amah cai. Neka adampi. Apa buin to bé goréngan ané ada di arepan cainé ané kadamping ban ia dagangé ané jegég, ané madan I Madé Wali. Madé Wali. Ané madagang. Bén goban dagangé jegég to ngranayang cai teka mai mablanja magarudugan, sakéwala cai sing nyén ajak makejang né nawang. Bé ané adep kapining ia I Madé Wali pang cai nawang nah dingehang munyin gelah jani, to tuah bé jelema to ané amah cai. Raramané bisa ngiwa. Tegarang jebek-bekan kuping cainé melahang pesan to madingehang pamunyin cainé ortoné jani dingehang. Buat reraman ia I Madé Wali ané madan balian batur, nyén nak sing nawang, to inan liak ia. Ané mablanja tolah tolih. Wau kadi asapunika baosang sané rauh cepag pondal punika, sakatahin sané matumbasan, makasami matulihan nolih anaké brenges punika. Ané sedeng kena ngajengang. Sané tiosan malih ritatkala sang sané matumbasan irika ring genah dané Madé Wali madagang kantun dané nampa ajengan. Ngantungan tekor laut abang. Ulian bes nyusup pesan pisunan anaké pondal cepag punika jeg pramangkinan ané nu sedek medar, bangun ngéncolang saka ngentungang tekoré sané kantun madaging ajengan. Wék, wék, utah, utah. Duaning kabaos ulam sané kaajeng antukipun wantah ulam jatma jeg prajanianipun wék-wék irika ring arepan dagangnyané, samalika utah-utah dané irika. Mami asuhe. Sawusan dané utah-utah jeg kateka ngawagipun mamunyi, misuh dané. I Madé Wali. Bé jelema bakat ada. Bih, né té Nyai Madé Wali, goban nyainé duén jegég, sakéwala nyai ngadep bé jelema, kadi rasa bé jelema to nyén jani bakat daar kai, ulian iba to nyén ané madagang. Madé Wali kalintang jangan. Wau kadi asapunika wiakti pamatbat sang sané matumbasan. Né mangkin dané Madé Wali kaliwat-liwat wiakti jengah manahnyané. Ya kagrunyung kasur yakin. Riantukan sang sané cepag pondal punika wiakti kantun irika mamisuh dané Madé Wali karayanin sang sané matumbasan, makasami ngrunyung ipun I Madé Wali saha ja kapisuh. Makejang anaké amat abang. Sakaluirin katah ané matumbasan irika ring dagangannyané Madé Wali, makasami punika nyuriakin saha matbat ipun. Ngawagin munyiné pesu. Samalika tan ja nyangka-nyangka baos, ja kateka ngawagin ipun mesuang munyi. Nyai ngadep bé jelema. Bih, né té Nyai Madé Wali. Sing madayanan to anaké buka kai. Iba ngadep bé jelema sabilang iba madagang, iba ngadep bé jelema. Dong gedé pesan to keneh ibané madagang. Ajuari. Ulian kaliwat tuh tumatan nyainé pongah pesan nyai ngadep bé jelema. Nyén né adepin nyai? Apang liu aman upang. Kema mai to nyén reraman nyainé sabilang peteng nglarang raja panestian, nglarang pangleakan kasema-semané ngalih bangkén jelema, buin mani semengan apang ada adep nyai, kéto nyén geginan reraman nyainé, apang liu nyai maan bati. Madé Wali raris nimang. ja mandeg baosang sané matbat utawi nguciwayang dané I Madé Wali, sakebanban dané ngrentekang bebaos. Ritatkala Dané Madé Wali mabaos wiakti sumitan dané nidakating kalintang layu dudus saha jengis sebet pakayunan dané. Maka yukti tan madolang. Uduh jero, jero sang sané sampun prasida matumbasan ring déwék titiangé, maka kasujatiané titiang nénten ja naenin wiakti ngadol jero. Wala majadma kadi Manut kadi baos jeroné sampun pastika piragi titiang, jeroné nganikayang titiang ngadol ulam jadma. Kasayuaktiané titiang nénten pisan naenin ngadep bé jelema jero. Yéning jero nénten Saking wantené mangkin becikang jeroné miragi baos titiangé, yén dipét pradéné jeroné tan pisan ngugu buat pamunyin tiangé jero. Kani asisi Kémaon yén nénten titiang makayuktinnyané ngadol ulam jadma kadi baos jeroné, mangda titiang keni iwang. Laran gumi titiang nrima. Samalika mangda Ida Batara makasami sané nyisipang sikian titiangé sakaluirin malan jagaté, mangda titiang makasami nampedang jero. Swademanto cening alih. Né jani ada kényén pangidih biangé tumarep kapinang déwa, telekang lin ceningé suud nuntut i déwa sedih. Yéné ngalin pesan tu sapin yéh Paningalan ceningé ané mecap ada di pipin i déwané, pang sing kanti tepukina ban pisan. Jalan anak mahuring. Yén ké ané ngawinang to buka kakéto cening, suwireh to mula papinceran anak idup jagat maya. Halo, ayo, pacang panggih. Amongkén ja dueg iné, amongkén ja belog iné, ané madan jelék tekaning muah, ané kabaos rua binida, kasinah bakal katepukin. Karman biang miwah guru. Né jani pangidih biangé mara kapinang i déwa, suud muntung i déwa ngeling, né tuah mula jatuh karman biangé, tuah mula pakardin biangé kalawan gurun i déwa. Nanging cening ané kena. Suwireh né ané madan pajalan buah pala karman biangé kalawan gurun i déwané, kéwala i déwa panyenane nyinahang. Ujar para nering gumi. Sakeluirin anaké maosang gurun i déwané kalawan maosang biang i déwané ada dini. Suud sungsung Maosang yen buat kejelekan solah biang i déwané katekaning gurun i déwané. Nah, yadiastun buka kéto, suud muntung i déwané. Biang guru mapitungan. Ané jani biang, yén kalawan gurun i déwané bakal mapawilangan, mapaitungan, ngitungin buat pajengah-jengah kayun i déwané. Durung puput biangnyané mapaosan. Sané mangkin caritayang titiang, durung reka puput baos biangé kalawan putrané Ni Madé Wali. Balian batur saget prapti. Ritatkala mabaosan irika ring amén balé dadia durung mawasta pragat, né mangkin sagetang jirawa, né kibalian batur. Sakonandan katut lengkong. Sapangrauh dané kibalian batur sambilangipun makta lakar jangan sakanatan. putranyané I Ketut Lengkung. Kagiatné manyingang. Sarauh dané kibalian batur ring jeron dané, waluya kadi katang gama tengkejut. Risasampuné pastika kasuryané. Dané kumpul sami. Sané ngawinang tengkejut dané balian batur, ritatkala nyingak putran-putran danéné makumpul, mabaosang sareng biang. Ring biang. Yaning indik napi punika kabaosang sareng biangipuné tan ja kauningin, niki balian batur. Makejang Kadi rasa sasampuné pastika kacingak putran danéné makumyap miwah biang. Nemonin mabaos irika ring ambené, maka sami masabda sedih kinkin. Biangnyané jalih biang manguningang. Diwauné ngenah dané kibalian batur makelah, saha digelis kajagjagin antuk rabinnyané. Tumuli ngraris, nguningang atur. Yana, yana, Madé Wali. Sané kauningang antuk rabin danéné, wantah ja sapariné pajalan pun I Madé Wali maadolan irika ring Désa Cau. Ipun seni kaduh pisan. Uduh beli, beli balian batur, makrana titiang makumpul mabaos matuturan kalawan tiang, riantukan I Cening Madé Wali kapisunan. Kaduh anak punya. Ritatkala pianake I Madé Wali madagang di tajen ditu di Désa Cau, kagetang kapisunayang ban anake punyah ditu di tajen beli. Tapi suana tur wadane. Yén nyusuh pisunan anaké punya kuta, ditu di Tajun buina kasemuhan untuk pianak beliné. Kelawan pianak tiangé ya I Madé Walu. Ngadon ajeng Ritatkala ya I Madé Wali pianaké ngadep nasi ditu di Tajun. Ngadep lawar ulam jatmi. Daging pisunan ipuné tan ja wénten tia, ritatkala cening Madé Wali ngadol ajengan, dén lawaré tuah ja malakar, dén ja lemu. Balian batur raris dané mangandika. Lauk kadi asapunika atur biang dané, mangkin purun dané Madé Wali, dané kibalian batur, ngaruntukang bebaos. Madé Wali suwun gedé. Mula ngruntuk baos dané kibalian batur, katiba ring putran dané I Madé Wali, cening Madé Wali, suud muntul I Déwa Beli. Jangah guru madinah Kéwala yaning saja kabuka kéto manut kapining baos biang dini, rasa-rasa kaliwat-liwat jengah paidepan guruné ningetang. Guru lakar ngawalkan. Jani pangidih guruné marep kapining Déwa, suud muntul Déwa Beli, guru ja bakal ngwalesang buat jengah keneh idih. Désa jauh. Buina apang ja cening ajak makejang kedas ngawang, nyalanang jengah keneh diriné, gumi cauné bakal nyagang. Yén sing Yén sing sida prada guru bakal menyahang gumi cauning pamejang. Guru marang lasya mati. Ritatkala guru nyalanang jengah, ritatkala guru pedih, sing nyidayang guru bakal ngugin gumi cauné, ya gadanan suba guru mati, katimbang-timbang guru ngidih, dilik-lik-lik matiné di jati. Nirdan guru dadi jadma. Madé Wali I Déwa Guru. Yén sing nyak ban guru gumi cainé, rasa nirdon né guru idup sing di jagaté. Apa dadi ratu. Manut ring sajeroning idup guruné ritatkala guru nyalanang jengah, apang sing ja ada idup ditu di gumi cainé, apang jasah tanahé ento makejang. Gumi cai tanah pejatma. Ngiring jadma manusané. Ané cenik pelih sakti belog makejang, makejang to bakal matiang guru. Apang sing ja ada jelema ditu di gumi. Dadi paguyan warang. Apang ja suwung gumi cainé tan pejatma, apang ia dadi pedeman sakeluuring beburoné ané galak-galak, i macan, i warak, i kebo, apang ditu ia teleb. Sakolaman lamun. Kita masih nyén sakancan kambingé bojogin to makejang, apang ja salemah dina ia ditu maguyangan, di désa cai. Makejang ento bakal matiang guru, campukang guru, makasami ento. Ritatkala buka jani cening, guru sing ja bakal ngitung-ngitung yadiastun ia nu cening, suba kelih, luh muani, makejang ia bakal matiang guru. Yén sing ngandel kakeng Cening Madé Wali, karayanin biang, yén sing rumasa andel nyén guru, kapinang déwék. Guru bani. Buina yén sing suba rumasa andel guru kapinang panugrahan Ida Betari Gayu, ané kapica tumarep kapinang guru. Duh kapan guru bakal bani matangtang ngenyagang gumi cauné. Uli aja ninggal désa. Tegarang ja inget-ingetang to Déwa uling pidan kayang kajadi. Uling nu nongos guru di gumi cau, di gumi tarané. Nganteg di Karang Kedangkan, ada jani ngoyong dini di Teluk Dunia, nyirdon guru ninggal gumin gurune. Sisin dana jani ngancur. Yema guru kelawan I Dewa ada lantasan jani nongos dini di sisin tanggun dajan. Danu batur bin sada di bucu guru ngoyong. Ane jani apang tawang. Nah, ne jani Dewa jeg nongos duen jumah pang tawang, amongken rasa kawisesan, karirihan anake di gumi cau ne, tandingin ya i balian batur. Nah, rasane Yé, né té iba cai nyai ané ada ditu di gumi cau. Né jani rasanin, rasanin, yén saja nyai ririh mawisesa, tandingin sapetekan ya i balian batur. Guru kami masa sumar. Yén guru suba jeg bani pesan bakal ngumarang buat kawisesan gurune cening, cening. Made wali, kitu masih ya I Biang Kutu. Buka keto nanak bakul. Nah, cening, cening putran-putran gurune ajak makejang. Tuah buka keto pesan suba nyem guru, ritatkala nyalanang jengah. Biang Kutu suud ngeling. Né pamekasnyane sing biang I Dewane, né ya I Biang Kutu. Dadi jeg nu dadi sleguk-sleguk ngeling. Apa to ane bakat kapangenan? Suud muntung ngeling. Tiang to nyen ane jani bakal ngwalesan. Kama jani makedas-kedas. Né pada putran gurune ajak makejang Luh Sengkrong, Made Wali, Luh Kober, jeg keto dadi sebengi, yén sada bok ijeg masebrayutan kumo mai, lautang I Dewa kayeh, suud muntung ling. Né nyanan buin makumpul. Kéwala disubane nyén I Dewa suud kayeh suba jegeg pakantenan ceninge ajak makejang, nyanan buin bakal makumpul ngajak guru mapitungan. Lawatang cening makarya. Né jani guru pang sanget ngidih kapining I Dewa, lautang jemak to geginane, apa patut jemak gaene. To jani pragata suud muntung sedih. Guru jani Yéna ané jani, to nyén guru bakal mataki-taki cening. Majalan ngalih sarana. Ngidih guruné marep kapining I Déwa ajak makejang, patut jemak gaéné jemak, ané jani guru bakal majalan ngalih to ané madan sarana anggon dasar ngebuk nyiatin gumi cauné cening. Risampuné tengah peteng. Nglantur né mangkin baosang titiang. Ritatkala jagaté sampun tengahing dalu. Balian patut ya maling. Nemonin tengahing latri jagaté punika, minakadi dané kibalian batur, sampun dané malinggih ring ambén baléné. Ring ambéné balé daja. Wantah ja ring pelangkan balé dajané dané kibalian batur sampun masila tiding irika nika. Biang apa sami kumpul. Minakadi putran danéné, makasami karayanin biang danéné sampun taler sareng irika malinggih. Nanging iya katut lengkung. Sakémaon muung putran danéné sané rumaga lanang, ipun I Ketut Lengkung. Tan nyarengin Wiakti tan ja kantun dané sareng irika makumpul sareng gurun dané, mabuah biang dané. Balian batur raris ngucap. Sampun reka makasami makumpul putran danéné sané rumaga istri, kasarengin antuk biang danéné. Saka digelis, dané kibalian batur ngaruntukang pangandika. Biang putu cening sami. Mungguing daging runtuh baos dané kibalian batur wantah ja katiba ring putran danéné makasami, karayanin i biang putu. Makejang patut siaga. Né jani ada kényén buat pangidih guruné marep kapining I Déwa ajak makejang, apang ja setata I Déwa waspada. Nyaga tapa tekan satru. Ané patut jagain I Déwa sing ja nyén ada lén, sapetekan musuhé ané gumanti bakal teka. Guru Mang bekal diawang. Apang sing nyén I Déwa kasingsing, apang sing nyén I Déwa kasor tu ngarepin musuh, né jani ada pabaang guruné, apang ada anggon I Déwa bekel di awak cenik. Lintang pinggih Kéwala bekel di awak pabaang guruné né cening kaliwat singid pesan. Tan dadi ya kawerayan. Disubané nyén I Déwa nrima pabaang guruné anggon bekel di awak ceningé, kén nyén ja da pesan katuturang utawi kabaosang. Bawa guru pading. Cening, putran-putran guruné ajak makejang, né jani melahang pesan I Déwa madingehang buat isin pamunyin guruné cening. Guru jani ngrajah cening. Maka dasar guruné ngemaang I Déwa bekel, apang ada anggon ngarepin musuh. Né jani guru bakal ngrajah awak I Déwané makejang. Layak didi paningalan. Ané rajah guru sing ja nyén ada lén tuah layah I Déwané. Paningalan I Déwané. Tuah ané gumanti bakal rajah guru. Bilang buku pabak maling. Dadi lénan tekénang to, ané gumanti rajah guru buin, paban ceningé, maka miwah sabilang buku-buku, to makejang bakal karajah. Sasampuné puput sami. Disubané nyén guru pragat ngrajah déwék I Déwané ajak makejang. Saha karo iku. Apang nyén kajangkepin ban sakaluirin upacara, upakara bebantenané suba to nyén madan pragat. Balian batur manarang. Disubané karajah kaputran danéné makasami tur malih puput kauripan antuk sadaging upakara. Né mangkin ngraris malih dané balian batur mabaos miterangin putran dané. Adan panganggoné sami. Daging baosipun balian batur wantah ya midartayang maosang adan panganggén putran danéné makasami. Biang Putu Asapunika taler nah né yén mémén dinguné Biang Putu. Cening Ayu. Karayanin putran guruné to ajak makejang, nah, né jani melahang pesan to yén Déwa madingehang buat baos guruné nuturang bekel I Déwané ané ada di awak. Nah, né cening-cening Luh Gira ki Déwa, buat panganggon I Déwané, bekel I Déwané di awak ceningé, madan pangliakan siwer emas. Luh Wali Patih Kebanggih. Kéto kényén masih adin I Déwané, ya Luh Madé Wali, buat bekel I Déwané di awak, panestian ceningé madan panestian pitik bengil. Gringsing Wayan. Kéwala né nyén adin I Déwané, ya I Luh Kober, buat pangliakané madan Gringsing Wayang to nyén cening. Né Luh Kasub Puntang Panting. Kéto masih putran guruné I Luh Kasub buat pangliakan ceningé bekel I Déwané di awak, madan pangliakan Puntang Panting. Panganggoné biang cening. Sakéwala ané jani guru bakal nuturang buat pangliakan biang I Déwané cening, cening putran guru ajak makejang. Kalong Kuito neka. Nah, Déwa, Déwa biang putu, rabin beliné ké anaké buka I Déwa, bekel I Déwané di awak buat pangliakan I Déwané sing ada lén, to ané madan kalung suwita kaliwat luih mautama. Luh Sengkrong karab kasub. Kéwala putran guruné ia Luh Sengkrong melakang jani Luh madingehang pamunyin guruné. Pangléakan Luhé sing ja nyén ada lén tuah pangléakan kereb kasa to adan jani. Makejang to sarwa luwih. Yadiastun jadan pangléakan I Déwané malén-lénan, sakéwala makejang bekel I Déwané ané ada di awaké, tuah luih mautama, to paican Ida Betari Danu pang I Déwa nawang. Cening ayu Uduh cening, cening putran guru sang rumaga jegég ki I Déwa. Juara dadi ayu weraya. Winedi subané buka jani I Déwa ngelah bekel di awak ceningé, da pesan nyén I Déwa uyut sing dadi to bakat raosang cening. Guru jani mapidabdab. Nah, cening, cening putran guru. Kéto ké masih biang putuné. Né jani nyén guru bakal nabdabang ngejek gumi cauné. Ngalarang raja panéketi. Uling makelo suba nyén guru sing pesan taén ngwetuang kawisésan guruné. Ané madan Anesti, Anluh, Anranjana. Ngalih dina ané melah. Kéwala sing dadi nyén ngawagin nglarang raja panestiané cening, apang ngalih déwasa, ngalih dina ané luwih utama. Kayang tilamé nemoné. Guru suba to nyén maan malihin klénér, né ada dina ané madan tilem kapituné. To tuah dina luwih mau. An waras pati. Kayang tilem ento nemonin Kajeng Kliwon, yén buat dinané dina Waraspati cening. Ento dina ané luung. Kéwala yaning manut ring sajeroning daging kecapin sastra sandiné, to dina ané utama anggon nyalanang raja panestian. Nyalanang raja pangiwa. Dina ento nyén anggon guru dasar ngregepang, ngwetuang jengah erang idep guruné nganggon gelar pangliakan cening. Sawang désa basmi sami. Yaning suba uleng paidepan I Déwané, sida nunggalan tri pramana bayu sabda katekaning idep mamurti pangliakan ceningé makejang geseng sakancaning manusané ané ada di guminé. Désa Cawang. Pamekasnyané sing ja nyén ada lén cening bakal nguugin, ngenyagin Désa Cauné. Apang telah tanpa jatma. Apang ja sing ada manusa idup ditu di gumi Cauné, pang ja galang guminé asah kalawan tanahé, kéto idep guruné cening. Sampun tiba dina melah. Kagelisin caritané mangkin caritayang titiang. Sampun prasida rauh rahina sané luih utama punika. Balian batur ka setra mangkin. Ritatkala tengahing latriné mungguing dané kibalian batur, saha ngenes pamarginé nyujur setra Gandamayuné. Sareng rabi miwah oka. Pamargin dané ngungsi setra Gandamayuné kasarengin antuk i putra, maka miwah rabin daniné I Biang Putu. Sisian dané manyarengin. Tios ring rabinnyané maka miwah putran daniné makasami, karayanin sisian-sisian dané kibalian batur ngiring pamargin daniné. 34 diri. Katah sisian dané kibalian batur makasami sampun ngrangsukan raja pangliakan 34 diri katahnyané. Maring setra tunggal kaya. Wantah irika ring pamunané, ring madyaning setra Gandamayuné, dané kibalian batur kasarengin putra maka miwah sisiané sami nunggalang bayu sabda katekaning idep. Ngestiti Ida Batari Durga. Mungguing uleng pangacepé makasami punika wantah ngrastiti linggih Ida Rahnini Durga. Jangkep luir upakara. Napi ja luir sadaging-daging upakarané nguripang pangliakané punika makasami sampun jangkep sadaging. Lintang puga. Maduluran antuk kapagehan pikayunan dané makasami punika. Nunas ica maring setra. Gumanti nyikiang pakayun nunas ica majeng ring Ida Batari Durga, mangdane sida mamurti pangleakanipune makasami punika. Betari Durga masaweca. Malarapan antuk kapagehan, kaeningan pakayunan dane kibalian batur karayanin putrane rauh ring sisiane makasami, ne mangkin Ida Rahnini Durga dakating masaweca pisan. Pangrekane amamurti. Sakaluiring putran danene maka miwah sisian danene makasami, manut ring dasar pangleakanipune, makasami sampun ja mamurti maseh rupa mangkin. Balian batur, ya mangarang. Pramangkinan dane kibalian batur nengkleng saha ngrak, buih. Suaran danene ngegaukin pisan. Ring titiane ya mawawa. Saha kedek ngakak dane kibalian batur, buih. Nete nyai sisian-sisian manira ajak makejang. Kema jani majalan. Ina jani ada nyen buat paitungan manirane, nah, lautang, lautang, jani nyai cai sisian manirane ajak makejang, kema majalan. Jaga nyage Lalu disubane nyen nyai ajak makejang pada prasida teket kala ditu. Iya keteka ugin pisan. Desa Cawang tanpa jatma. Alih, alih to gumi Caune, iya keteka nyagang, kengken jeben nyai pada ajak makejang itu, pang sing ada jelema to ditu idup di gumi Cau. Mresat sami ring amara. Wau kadi asapunika pangandikan dane kibalian batur, sisian danene makasami ngaturang sembah pangubakti. Makasami, makasami subakti, melesat sagetang ring ambare. Desa Cau kaput api. Rauh ring ambarane sisian dane kibalian batur, makasami menados geni pakanyit-nyit ring ambarane, desa Caune kakaput antuk Sisian dané marupa geni. Ané kanyané manca warna. Sakémaon lilikan sisian dané kibalian batur ritatkala mamurti pangléakannyané manut ring bekelipuné ring awak, manca warna malegendahan wiakti nikanipuné pakebiar-biar. Pasrah luar ngendih murub. Wantah ia mailekan pisan ngider buana irika maring Désa Cau, nikannyané dakatnya gaukin tur nyejekin pisan. Ngawak tuang saluir wija. Sirauh sisian dané kibalian batur ring luhurin Désa Cauné, makasami ngregepang, ngwetuang sakaluiring gering sasab merana makasami. Makasami Wantah yén nénten ja wénten purun sané gumanti pacang nulakin daging baos dané kibalian batur sami ja tenginya. Sasampuné prasida ngwetuang kawisésan bal sisian dané kibalian batur, wih. Sewong Désa Cauné kebus bara uyang paling. Gering nadak ngotah bayang. Duaning pangléakan dané kibalian.